Mulai tapai ihut-ihut mulai ayat 14 sa ayat 20 siap bahwa berita di Tuhan Yesus mengatar berita merehite akka siana dohot akka namang hutong ibana jala pola do takkas na karingan na sogodang menada ise do Tuhan Yesus dohot ise do nang si Yohanes Perdiri adong matok si Elia adong musi matok panurirang songon nasuman akka panurirang najulu los tabamanat akka mang bawah namasa di Evangelumon ima titiki nomor ulang tahun manang dibayan si Herodes sada ucapan syukur di pesta ulang tahun. Jala dison dia sepulalu alam dok si Yohanes do tu si Herodes dan menjadi diho ang digurumi. Jadi adong praduga na pastina naing dibayan si Herodias perpintahan. Ala dipaingot si Yohanes Perdiri do si Herodes sugu rohani si Herodias. Jadi lepas pihak kamang bahwa si Herodes disudi janita disudi hata nani hatahon ni si Yohanes Perdiri lomodo rohani tarjalo rohani si Herodes do hata ni si Yohanes Perdiri alai Allah dipaingo si Yohanes Perdiri do si Herodes gabi subur rohani si Herodias ima apalah istri ni si Filipus. Ia si Filipuson ima apalah anggini si Herodias, si Herodes. Jala buru-buru nama dok baik ma ulu di Yohanes Perdiri di pinggan di talam ninna ima buru ni si Herodias sian si Filipus nomor buar si Salome. Nah jadi ala rohatani si Herodes marhite-hite na tertarik ibana daklan ibana sudi akka pejabat na inganani tertarik marhite-hite tarian na binain ni si Salome. Hidup di si ahana di Bangidoho satu mana di harajau kipe leonok kudo asal mari paido. Tapapanan besok bahwa pemikiran si Herodes mungkin hal materi ma pinangilona. Alay at dorang so di pangido si Salome borun si Herodias si pangiruan na to si Herodes makatay do si Salome dohot si Herodias. Ahalo pangiro ku ina tu si Herodias. Nah kaningan mula tu dulu bahwa sebenarnya si Herodias sangat subodo rohana tu si Yohanes Perdiri. Alai si Herodes lobodo rohana marhite-hite akahata na harwar sian si Yohanes Perdiri. Holanon subur hana alanunga tarbarita be tulisan awalu barita ni Yesus. Anggo sakap ni si Herodes holad do manakut do mamenjarahan. Asa unang be tarbarita barita ni Yesus. Anggo rohan ni si Herodes sebenarnya da ngadong naikon pamatehon si Yohanes Perdiri. Dapat bahon
Adong sadahar praduga bahwa Raja Herodes terlalu terburu-buru mabain sumpah menang janji tu si Salome baru ni si Herodias sian si Filipus. Bahasa terburu-buru akamang dot di kita saluhutna tabereng dumpak katayon si Salome dohot si Herodes. Nama jaga harga diri, nama baik do ibana asa unang Mose jajine sehingga dengan paksaan ibana menuru upasna lau mabuan si majujung ni Yohanes Patiri di gijang di pinggan. Dihita saluhutna bolo tafamanat do di partikianon nama sa dihajal manuai dan adong layok na teman sejati manang dan adong naidok na musuh abadi yang ada manang na adong ima kepentingan pribadi. Ulangi masarinai nama sa di partikianon dihajol maon nuai na pasti yang adong teman sejati sekalipun kita matongan atau tong sada pakilalaan alai olo kadang dongani tujuan nyari gabin alo dohot tangarong musuh abadi na adong ima kepentingan pribadi. Adong do na pro dan kontra. Alami kepentingan pribadi. Jala alami kepentingan pribadi ta jodoh mapain lawani jadi kawan kawani berubah menjadi lawan. Toho mang nasa toho boidoi tabereng namasa pasawata wakkan namumaliak kita. Jala namasa nuaing di zaman ni internalisasi manang na mensos. Nunga masa be perbuatan na selalu membunuh jalma. Membunuh jalma dan holang secara langsung fisik alai boido membunuh karakter, merusak nama baik. Sehingga ala kepentingan pribadi boido membutakan mata, apalagi membutakan mata hati nurani. Dihita saluhutna molonunga buta hati nurani manang na dan buiwi tabereng hasik tongan do nahuran dinggan adong do hata di namalo manang tabadikon di perpasal min 140 saja ayat tu. Mulutmu adalah harimau. Minna. Mulutmu adalah harimaumu. Bahasa pola tayo mulutmu adalah harimau. Sudah kita bakoto sungotia do harimau manang binatang buas. Nomor 8 asa tajaga pamangata molope adong kepentingan pribadi unang alami kepentingan pribadi gabi adong sakit hati gabi adong iri hati gabi adong benci sehingga
Alaidok mulutmu adalah harimaumu nang takas. Marhiti evangeliumon didok mikir dulu baru bicara. Unang bicara dulu baru mikir. Iman idokna telmi telak mikir. Manangna mikir dulu baru berjanji. Mikir dulu baru bersumpah. Tapi ihut-ihut evangelium song hata ni si Herodes nakaninan ahani pangiroho. Bahkan satu nga harajauki lehonok kulonin. Dan adong nahurang ni si Herodes. Alai adulus yen na dilodona doh nahirinna pinangido ni si Salome. Buha-buha doro sebenarnya rohan alai alanunga terucap hatai songon ibana sahalak raja mau tidak mau ikondo diolo. Manang nabuhape daya tarik ni burung si Salome mamirik manang nabuhape di baik tari-tarian na songon namasan main buru batak koyang di nenei manang tarsongoni barang binoto sehingga tertarik akka Salome do bak Raja Herodes alai nando dipaingot kita namasa di patikianon mikir dulu baru bicara. Artinya unang asal taruh akahata sehingga mabai subuh rohani dongan kita mabai adong sakit hati kita. Takastabo to ray akamang dokot kaminang mulununga adong sakit hati mulununga adong sugun roha na mabuy bain menggelapkan sifat panerengon membutakan hati nurani bahkan sampai membunuh pun hal biasa namanya dialami. Naindo terjaga perasaan asa unang adong sakit hati manang na benci songon nayok na kaningan mulutmu adalah harimau. Kita saluhutnya di surat ini si Markus di Injil Sintikor secara khusus surat si Markus menurut tatamiring risiko terbesar nang madok hasitongat pe nga pasti ikon dihasugur. Ikodo dihina. Ikodo dibenci. Boy tahu kebuse nasobarani si Herodes madok nasitong marhite-hite nang pe lomoro hana dihata na haruar sin si Yohanes Padiri alai mabiar no ibana nang pe sahala raja pararongan terpandang orang menjaga nanabai. Los songonido na masa di partikian makamang do kami ira salutna. Mabiar do halak sipata madok nasitong. Alami na menjaga perasaan. Mabiar do halak madok nasitong. Ala mabiar ibana dihasuguhur. Mabiar do halak madok nasitong. Mabiar ibana suatu gabe si pulik. Ujungna maralo ma hati-hati do pusu-pusu.
Gudang demuse nung ngariboto salah, alay ipahohon. Nung ngariboto salah, dangkola dipature, mabiar dari so dihasugu. Gudang demuse na masa dipertikenon, ditulubi akan nahurang nili. Baik di keluarga, baik di huta, baik di akta sosial persorat tapi bahkan itu ngatong ni huria pe si adong do masa sesongoni menjaga perasaan mabiar suatu moru-moru sada-sada ruas dunia dihita salutna asa idok ni odolan di janita di minggu ke hari minggu nama dok hatahom ma nasito nakarjolo atik pe ikon dia subuhun halak ko hatahom ma nasito napaguahon ido na pinangiro ni batasyan na posea hatahom ma nasito alang ini hatahom ma nasito molo kagaha di hatayo di kata arundo nama dok molo dan hatahom dan molo ido hatahom i asing siani sian akasibulis nanay dihita sa alurut na masumpah do si Herodes Nikol Leon na ahapi di Pamido Salome. Ala terburu-buru na sehingga buiro kutapsir kami lumobi kuber kami di Patikenon cepat berjanji cepat pula akan meningkat. Hati-hati dengan janji, apalagi berjanji di jalan gereja. Nah sekolah beri hidupnya perlu berjanji, masumpah di hadapan Dewa. Allah itu nami do. Jangan percaya kepada janji manusia, tetapi percayalah akan janji Tuhan kepada setiap orang percaya. Di kita salutna muludang tajaga do pamangata na magbain adong dendam adong sakit hati na pasti dendam manang segunuroha na so adong do lapatan na molope dipaingot kita na magbain siguro hatta dohot adong kita dendam napaluahon jangan berbicara terlalu buru-buru tetapi pikirkanlah baru berbicara ido nani paingot ni evangelium ima dagoi ku bahi-bahi bahami boleh ma tabain aku tanggung jawab manang manabay masukan si evangelium at ikop di hatorangan na pasahat kami law si sabi tamot ka di hari ini mulate
keamanan kita saling. Ibu tahu nama ayat 20. Ayat nama biar do si Herodes ni dia si Yohanes. Sebenarnya di halaman si Herodes do kata ni si Yohanes. Ala nat tidak do ibana ala nati gorroha. Jalan narutor. Jadi diudingi do ibana. Jalan doha-doha do rohana ubigi jadi tanah. Tuhut dia mohon kata. Lemodo sebenarnya rohani si Herodes bila si Yohanes tadi. Alai alamun materucap hatai tu si Salome aha pili pangiroho saya nabi honok kudo. Berarti hiti na tertarik ibana di tari-tarian nabi ini si Salome. Jadi ala berkumpul di acara ulang tahun di si Herodes aha di pangiroho ini. Ala nunga itu imana janji ini aha di pangiroho. Dan arta manangna materi di payo alai anggone hilir di Herodes materi aha na sugoi dalam ukuran materi pe na bolo dalam di Herodes ima pe pikiran adulu serro pemikiran na do di payo si Salome martihiti na makatai si Salome do na torasna ima si Herodias na kaningan ala sugolo rohani si Herodias mamere si Yohanes Patidi ala di paingot si Yohanes Patidi si Herodes ala dialat nasubui diho ima si Herodias ang diburumi ala ang dinadoi martihite si Pilipus atas muni mahakam asal di